Diolch. Dewch gyda fi I ddefnyddio fy Gymraeg heddiw. Helo pawb, Lwys yma a croeso I Day in the Life gyda fi. Peth cyntaf I am wneud heddiw yw cael trim bach gyda fy ffrind gorau Nick, felly amdani. Brysur heddiw? Ie, brysur heddiw. Brysur iawn. Ie, gadw hwnna I gyd. Just, fi eisiau cadw hwnna. Fi ti'n ymlaen jiu-jitsu nesa? Mis nesaf. Ble? Dwi'n meddwl mewn Bristol. Okay. A falle mewn Ceiri feto. Dyna ni, trim wedi wneud. Amser I ni fynd adre nawr, newid mewn I dillad gym a cael sesiwn bach. Hiya, shwmai. Iawn, Lwyd, nes I cwrdd â ti. Bethan, croeso I Studio Tarw. Mae Phoebe yma yn barod I chi I wneud dosbarth Pilates. Ydy'n anodd? Ydy? Barod amdani? Dwi'n meddwl, gobeithio. Beth, diolch. Oedd hwnna lot anoddach nag o'n i'n disgwyl, ond fi'n teimlo'n well nawr. Nes ti ymlacio bod yn rili anodd? Oedd e'n symuniadiadau fi heri wedi wneud, ond fi'n deall y buddion o hwnna. Fi offi cael bach o fwyd, dwi'n meddwl. Prynawn da. Prynawn da. Gai cael oat milk flat white, please. A brechdan lamyn mint, os gwelwch yn dda. Peth pwysica ar ôl gym, protein. Reit, y lle nesaf, dyn ni'n mynd heddiw i'r studio gyda Dom a Don. Dyn ni'n gweithio â cerddoriaeth newydd, felly gawn ni weld sut mae'n mynd. Iawn, boys? Yo. Tiawn? Iawn. Ie, Ie, mae'n swnio'n gwell, loads o.